Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Hamutuk ita atu reflete iha tempu Kuarezma kona-ba salvasaun ita sei hetan se ita hatene perdua ema. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjelista São Lucas, kapítulu 6, versíkulu 36 to'o 38. Iha tempu ne'ebá Jesus dehan ba nia eskolante sira: Imi buka sai ema laran-di'ak hanesan imi Aman laran-di'ak. Imi keta hanoin aat ema, atu ema labele hanoin aat imi. Imi keta dun todan ba ema, atu ema labele dun todan ba imi. Imi fó perdua, imi mós sei simu perdua. Imi fó, imi mós sei simu. Ema sei tau ba imi-nia liman buat di'ak barak sai narisin. Basá imi halo oinsá ba ema, nune'e mós ema sei halo ba imi. Maluk sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Maromak halo ita atu halo buat ne'ebé di'ak. Maromak kria kondisaun ba ita ida-idak iha ne'ebé de'it atu moris ne'e ita halo hahalok ida ne'ebé ke di'ak. Ita ema moris iha ne'ebé de'it, ita la moris mesak. Ita moris ho ema seluk. Moris ho ema seluk, konsekuénsia lubuk ida ne'ebé ita sei hasoru. Dala ruma ema seluk ita halo di'ak ba sira. Dala ruma ema seluk ita halo ladún di'ak ba sira. No Maromak nia palavra sira ne'ebé ohin ita rona, Maromak konvida ita atu ita halo di'ak ba malu. Maromak konvida ita atu ita iha fuan ba ema seluk. Maromak konvida ita atu hatudu ita-nia hahalok ida ne'ebé ke di'ak ba ema seluk. Razaun halo di'ak ba ema seluk ne'e razaun fundamentál ne'ebé mai husi Na'i Maromak rasik. Maromak rasik ne'ebé ohin ita rona nia liafuan dehan hanesan ne'e: Imi halo di'ak hanesan ha'u halo di'ak ba imi. Imi tenke hatene perdua malu. Imi tenke halo hahalok ida ne'ebé ke di'ak hanesan ha'u halo ba imi. Iha hahalok di'ak ne'ebé ita bele halo ba malu ne'e, ne'e mai husi Na'i Maromak rasik. Tanba ita haree esperiénsia ita ida-idak nia moris, hatudu iha ne'ebá katak, kuandu ha'u halo di'ak ba ema ida, ha'u mós hein atu ema seluk halo mós di'ak mai ha'u. Maibé tuir loos ita halo di'ak de'it, atu selu ita-nia kolen atu halo di'ak ka halo di'ak fali ba ita, ne'e Maromak mak sei selu ita-nia kolen. Ita-nia obrigasaun mak atu halo di'ak ba ema seluk. No kuandu ita halo di'ak ba ema, ita hatene perdua ema, i Maromak mós sei perdua ita. Realidade hatudu katak dala ruma ita gosta odi ema, laran moras ba ema, hanoin la di'ak ba ema. Ita halo buat ne'ebé la di'ak ba ema. Kuandu ita halo buat ne'ebé la di'ak ba ema, hatudu momoos katak ita ema ne'e, ita-nia fuan ne'e, la'ós Maromak mak horik, maibé buat seluk mak horik. Kuandu ita halo buat ne'ebé di'ak ba ema, sentidu katak ita-nia fuan ne'e Maromak mak horik duni. Tan ne'e, tempu Kuarezma, tempu atu ita halo buat ne'ebé di'ak. Tempu atu korrije ita-nia an. Tempu atu haree ita ida-idak nia fuan, ita ida-idak nia laran, ita la'o to'o ona iha ne'ebé. I Maromak bolu ita atu hadi'a ita-nia moris. Bolu ita atu hadi'a ita-nia hahalok sira. Ida ne'ebé di'ak, ita kontinua halo di'ak liután. Ida ne'ebé la di'ak, ita husik ba kotuk, avansa ho moris ida ne'ebé ke foun. Moris ida ne'ebé ke foun, moris ida ne'ebé Maromak rasik halo mai ita ida-idak. Katak Maromak halo di'ak ba ita, ita mós tenke halo di'ak ba ita-nia maun-alin sira. Ita mós tenke halo di'ak ba ita-nia belun sira. Ita mós tenke uza didi'ak buat ne'ebé Maromak rai iha ita, uza ho didi'ak hodi fó ksolok ba ita-nia maluk sira. Amu Papa Francisco dehan mai ita tempu Kuarezma atu uza didi'ak ita-nia ibun hodi ko'alia buat ne'ebé di'ak ba ema seluk. Uza didi'ak ita-nia ibun hodi lori ksolok ba ita-nia maluk sira. Dehan katak Karik ita halo buat ne'ebé la di'ak ba ita-nia maluk sira, ita halo mós la di'ak ba Maromak ne'ebé fó buat hotu ba ita. Iha tempu ne'ebé forte, tempu atu ita mós korrije malu. Fó hanoin ba malu. Karik ó halo buat ruma la loos, ita korrije kedas iha oin, fó hanoin kedas iha oin. Ó halo buat ne'e la loos, ó tenke hadi'a. Labele toman ko'alia ema iha kotuk. Ko'alia ema iha kotuk. Lori ita-nia ibun trata ema tun sa'e. Maibé ita buka oinsá ho ita-nia ibun, ita bele korrije ema hosi oin ba oin. Korrije ema hosi fuan ba fuan. Atu nia bele hadi'a nia moris, atu nia mós bele la'o fali iha dalan ne'ebé loos. Tempu atu ita reflete kona-ba ita ida-idak nia moris. Ne'e mak Maromak fó mai ita tempu lubuk ida, ita ida-idak tenke hatene ita-nia an, korrije ita-nia an, ita hotu la perfeitu. Maromak mak perfeitu. Ita hotu la perfeitu. Maski ita la perfeitu, maibé ita buka haka'as an atu sai perfeitu hanesan Maromak rasik. Ne'ebé nia halo buat hotu ba ita ida-idak nia moris. Atu sai perfeitu hanesan Na'i Maromak, ita buka haka'as an. Haka'as an ne'e la'ós buat ida ne'ebé ke fasil. Tanba ita tenke kontra buat ne'ebé dala ruma ita rasik la gosta. I buat ne'ebé ita rasik la gosta, dala ruma ita hakarak atu ema halo mai ita, ema halo di'ak mai ita, ita mós tenke haka'as an atu halo di'ak ba ema. Se ita lakohi atu ema halo aat ita, ita mós labele halo aat ba ema. Se ita hakarak atu ema perdua ita, ita mós tenke perdua ema. Ida-ne'e mak Maromak nia hakarak hosi ita ida-idak. Hein katak iha tempu ne'ebé forte ida-ne'e, ita ida-idak buka haka'as an. Buka deskobre Maromak nia di'ak ne'ebé haraik mai ita ida-idak. Deskobre Maromak nia di'ak haraik mai ita ida-idak ne'e, ita buka Maromak nia di'ak ne'e hanesan ai-moruk. Ai-moruk ida ne'ebé bele kura ita ida-idak nia an. Kura mós ema seluk. Ai-moruk ida ne'ebé bele kura mós ita ida-idak, atu labele hanoin ba ita-nia an de'it, maibé hanoin mós ema seluk. Ita labele ezije hosi ema seluk atu halo di'ak mai ita, maibé ita rasik la halo di'ak ba ema. Lae. Se ita hakarak ema halo di'ak ba ita, ita mós tenke halo di'ak ba sira. Tan ne'e liuhosi ita-nia reflesaun hamutuk, konvida ita atu ita ida-idak iha moris, ita haka'as an, reza, atu ema barak ne'ebé la'o sala dalan, la'o la tuir Maromak nia hakarak, la tuir Maromak nia planu, ita reza atu sira bele la'o fali iha dalan ne'ebé loos. Ita reza atu sira mós bele haka'as an, muda sira-nia hahalok aat hotu. Muda sira-nia hanoin la di'ak ba ema seluk, atu hanoin di'ak ba ema seluk. Tanba ita-nia prezensa labele lori ameasa ba ema, maibé tenke lori bensaun ba ema. Hanesan Maromak mós hatudu mai ita bensaun oioin ne'ebé nia suni mai ita ida-idak nia moris. Ita buka haka'as an iha moris, atu ita bele hasuli didi'ak Maromak nia tulun, Maromak nia bensaun sira ne'ebé ita ida-idak simu. Fiar katak kuandu ita halo buat ne'ebé di'ak, ita halo buat ne'ebé loos, ita hatene perdua ema, ita hatene hatudu ita-nia laran luak ba ema, ne'e sentidu katak Maromak ne'e horik duni ho ita, Maromak iha duni iha ita-nia laran. Maibé kuandu ita halo buat ne'ebé la di'ak ba ema, ne'e hatudu momoos katak ita seidauk rai didi'ak Maromak nia liafuan sira-ne'e iha ita-nia moris. Tan ne'e Maromak nia liafuan ne'ebé kari ba ita, kari atu ita ida-idak rai didi'ak iha ita-nia fuan. Rai iha ita-nia fuan, atu ita bele transforma ba ita-nia an, no mós ba ema seluk. Kuandu ema seluk haree ita-nia hahalok, haree ita-nia atitude sira ne'ebé di'ak, sira haree iha ne'ebá katak ema ida-ne'e mós nia la'o duni, nia rona duni Maromak nia palavra, i nia aplika duni Maromak nia palavra iha ema seluk nia leet, liuliu lori duni Maromak nia liafuan ba ema seluk. Tan ne'e Maromak la husu buat barak hosi ita. Husu de'it katak ita rona Maromak nia liafuan, ita simu Maromak nia liafuan, ita halo tuir. Ita halo tuir, sinál katak ita Maromak nia oan loloos. Tan ne'e ohin Maromak dehan, imi halo tuir bá. Imi halo tuir, sai hanesan ha'u ne'ebé buka hatudu buat hotu, buat di'ak hotu ba imi. Tan ne'e ita buka iha tempu agora, tempu forte ida-ne'e, atu ita rasik, ita-nia an, ita bele hadi'a Maromak nia liafuan sira ho di'ak, ita tau didi'ak iha ita-nia fuan, ita-nia laran, atu ita bele fahe ba ema seluk. Liuliu, haka'as an, atu ita labele kria inimigu entre ita ho ema seluk. Maibé buka haka'as an, ita halo di'ak ba ema. Ema seluk halo di'ak ba ita, ita mós tenke halo di'ak ba sira. Hanesan Maromak rasik halo di'ak mai ita ida-idak nia moris. Ho Maromak nia tulun nia bensaun, ita bele halo buat ne'ebé di'ak iha moris, ohin, agora, no ba nafatin.